Sakız Adası'ndayız falan de. Başladı. Merhaba arkadaşlar. Bugün Sakız Adası'ndayız. Sakız Adası'ndan gidiyoruz daha doğrusu. Bugün slime açılımı yapacağım. Bu da yani slime mı bilmiyorum bence. Açalım. Açılmıyor. Yırttım. Açılır mı sen? Açılır kapanır o. Heh, aynen. Açılır kapanır anneciğim. Ortadan aç. Tekrar kapanabilecek bir şey. Açılmıyor. Getir yardım edeyim. Zor. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bunlar Ya çok şey. ağzına baksana bir. Şu an babamın açmasını bekliyoruz. Açtı mı? Açtı galiba. Açtı. Ver baba, tamam, devamını ben açayım. Bakın slime'ımız. Şimdi içinden çıkartıyorum. İçi hep slime, nasıl çıkacak? Ama nasıl çıkacak? Bundan konuşmuyor. Çıkarsın sen. Çıkmaz böyle ama. Arkada, oradan. Bak. Ne görmüyor yani. Ne yapayım ha? Gel 10 tane vereyim. Bak geliyor. Açmasını bekliyoruz. Annem açtı. Are you ready? No. Amin. Annem açıyor. Annem açtı daha doğrusu. Şu an ben çıkartıyorum. Çıktı Evet. arkadaşlar. Videoyu kapatmayacağız. Nasıl? Güzel mi? Şimdi arkadaşlar bakın, içinde de böyle bir anahtarlık var. Gerçekten Şimdi mi? açayım mı? Herkes görsün. Aa, Bakın böyle. aşkım baksana. Bakın. Bakın.